Muthenya wa kiumia mathaine ma rucine wakinya tauni-ini ya Nairobi, kiria kiragucagiriria maitho ni andu mekirite uniform cia rangi mutune, mweru oro undu umwe na muiru ari marangi ma bendera ya Kenya, na nomo maria timu ya bururi ya Harambee Stars igiritanagia namo. Uri ahuri biacara akwendia nguo cia mathako, urari muthenya mwega kuona maronekaga mena mihango miingi ya kwenderia macambiki uniform ino ya timu ya Harambee Stars. Angi marahinyiriirio gutua ngari ciao nduka na mareyumiria nginya gatagati-ini ka mucii wa Nairobi niguo kuhuthiria amwe a macambiki mihango ona kana gitango gia gwethana na nduka ciao. Nimekuja kutafutia mtoto wetu anataka kadogo. Yeah. Hata mimi nimefurahia sana. Wakenya ni wazalendo, wamejitokeza vizuri sana kuchukua hizi jazi za Kenya. Lazima tu support team Kenya, lazima tusimame na Kenya vizuri kabisa. Nimebeba kadhaa, nimebeba ya rafiki yangu, ya girlfriend yangu na yangu. So pia wao lazima waingie kwa uwanja. Ngari cia ukui wa muingi onacio itinatigwo na thutha, na turacemania na mbathi ino ikiihurio niguo itware macambiki a kuma mwena wa tauni ya Nairobi guthie kiharo-ini gia Kasarani kuria ngucanio ya Kenya na timu ya DR Congo irathakagirwo. Aria marakuagwo nicio mari na mwihoko munene wa Kenya kwandikithia uhotani. Kiharo-ini gia Kasarani tucemanitie na ahuri biacara matiganite, makiria biacara ya wendia wa bendera cia bururi iria ihuthiragwo ni macambiki iharo-ini makiugiriria timu ciao. Ahuri biacara nini ta wendia wa njugu na mai maugite mukana wa kwaga gwitikiria macambiki kuingira kiharo-ini na kindu o giothe gia kuria ona kana gia kunywa ni kuramahinyiriirie kiwira. Lakini leo naweza sema imekuwa down kidogo because tulikuja tukiwa na uoga, hadi kuna zingine nimeacha kwa nyumba. Si kabidi tu tukuje tungangane, kama ungekubali tu tuuze zote ingekuwa poa. Endia a uniform mari na kanya kangi ga guciendia kuona Kenya no itigitie ngucanio ithatu kuria iratanywo gucemania na Angola, timu ya bururi wa Morocco oro undu umwe na timu ya Zambia. Handu-ini ha Inooro TV tukimurika mbitika cia CHAN cia mwaka wa 2024, ritwa riakwa ni Captain Festus Lango. Justin Odhiambo